Dengar lu. Allah. Semakin dekat. Coba ambil senteng. Senteng. Makannya. Ya. Alhamdulillah. Diam. Ya kan? Kencang kali suara yang. Allah Akbar subhanallah. Balik. Jangan jauh. Ya. Allah Akbar. Nah, kami ini baru sampai nih mau masuk ke dalam nih. Nah, karena ini cari tempat dulu ya. Yuk, kita cari tempat. Yuk, Mas. Nah, inilah teman-teman suasana ya. Suasana di sini coba. Ini barusan hujan tadi. Ini hujan nggak ada lagi ya. Tadi hujan lagi. Sebelah mana Mas? Sebelah mana? Tadi lang depan. Allah Akbar. Coba senteng semua. Dalam nih. Apa dalam nih? Dekat aja. Coba senteng ke atas semua. Ini teman-teman ya, kami keliling dulu nih baru di tengah hutan nih teman-teman. Belum sampai ke tujuan ya. Coba putar. Kita pancar dulu ya, coba lihat. Banyak kali semak-semak. Semak banyak. Ini apa namanya? Oh, ini ada jambu biji nih. Ini ada buahnya enggak? Masih kecil memang. Oh, masih kecil lah. Oh, itu ya. Jangan lu Mas, kita cari tempat dulu. Ya. Buat tenda. Nih. Kak dulu ya. Panas. Walaupun hujan titik panas. Cepat banget ya. Wena ini Mas. Bisa. Beli Honda, kasih batu. Nah kemarin tuh. Iya. Baiklah teman-teman ya. Nah, kami tadi dalam perjalanan sampai ke sini dan di tengah hutan nih. Nah, di sini sering kejadian di sini kuntilanak teman-teman ya. Karena kuntilanak di sini dia sering berkeliaran di sini. Nah, seringnya dia penampakan di sana, di sebelah sini, di samping tenda kami. Penampakan. Nah, di situ ada jalan dari sana ke sana, ada jalan setapak. Nah, dia kadang-kadang di sana dia menampakkan. Nah,
Nah, ini tengah pertengahan ini. Nah, di sana ada juga. Nah, sering mendapatkan di belakang ini. Nah, di samping tenda kami ini. Sering di situ. Kata-kata orang situ sering dia jumpa. Nah, kalau di sini kalau di sini jarang dia jumpa. Nah, penampakan jarang. Kadang-kadang sekali-sekali, nggak rutin. Nah, biasa di sini rutin kali. Nah, apalagi hujan rintik-rintik. Nah, kalau hujan rintik ya. Nah, di sini belakang kami ini ada apa namanya? Sumur. Nah, Sumur tua. Sumur tua. Nah, nanti kita ekspor ya. Nah, karena di sini orang ketakutan di sini teman-teman. Nah, kadang-kadang orang minta kayu dia, menjerit dia lari, jarumnya terbang. Kuburan lama, banyak kuburan. Banyak kuburan ada di. Ya, memang banyak. Itulah gentayangan dari sana. Dia keluar satu persatu. Kadang-kadang orang ketakutan dia. Tapi kuburan lama semua ada di. Memang udah lama, Marcel. Nah, inilah teman-teman. Di sinilah ya kuburan lamanya. Katanya seperti ini. Di sana. Di ujung sana. Di ujung saja sana. Itulah teman-teman ya. Tapi saya rasa banyak Marcel ya. Banyak ada di. Saya nggak perhatiin tadi. Cuma saya perhatiin tadi. Teman-teman, saya perhatiin tadi cuma ada dalam 10 atau 11 kuburan. Banyak dia. Tapi ke belakang lagi. Oh, ke belakang lagi kata Marcel dia sering dia ke sana. Dia pernah melihat ke sana dia. Tapi nggak saya perhatiin cuma 11 kuburan. Tapi Marcel ya teman aku bilang banyak. Ya. Tapi nggak kita kamera. Nggak kamera nih. Nah, di situ ya. Itulah teman-teman di sana sering mendapatkan yang kadang-kadang yang aneh. Lebih aneh daripada yang lain. Itulah teman-teman ya. Kalau di sana memang kuburan lama ya. Udah lama. Lama kali tuh kuburannya. Siapa yang punya, siapa orang tua nggak tahu kita. Ini kita tamu di sini. Karena di sini ada dia sering ke sana. Saya bilang tadi, dia sering muncul di sana juga. Cuma kuburan di sana. Mungkin di sana juga kuburan itu. Dalam sana. Ya? Dalam sana. Kita belum kita ketemu di sini ya. Kami tamu di sini. Kami kurang tahu di sini teman-teman. Buat kopi dulu. Udah. Ini teman-teman di belakang kami ini ada daun lingga tuh, pohon linggang itu. Ini belakangnya tuh. Di belakang sana lagi di belakang tenda kami ada sumur tua. Sumur besar sumurnya, sumur tua. Besar tenari besar itu lagi. Ini saya takut ini bukan makhluk-makhluk halus itu teman-teman, karena saya takut ini karena banyak binatang-binatang buas seperti yang ular, kadang-kadang kucing hutan itu bahaya kucing hutan teman-teman. Kalau kucing hutan itu bahaya kali, kadang-kadang dia digerok dia. Oke, coba cium suara apa? Coba cium bau apa itu? Ya kan? Betul sekali ini Mas. Ya. Inilah teman-teman ya. Minum dulu Mas, minum kopi dulu. Ini cuacanya hujan nih udah dingin nih. Kopi paling enak nih, hangat-hangat kayak gini. Suasana ini dingin. Kita pakai baju lagi. Bismillah. Kayaknya mau hujan lagi. Ini mendung kali. Ya, hujan rintik ini. Enak kopi ini Mas. Harapan. Ada? Ini udah mulai. Terbang itu ada suaranya. Suara ada lagi. Kita nikmati kopi. Berapa? Banyak. Satu bungkus nih. Seketek. Ya seketek. Mas. Ini udah mulai. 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 Ini udah
Ada kan? Aduh. Ada. Apa lawak Ambil tak ada sketek. dalam tas tu. Ada satu bungkus lagi. Sketek juga. Enggak banyak. Oh. Plat merah ya. Kok iya? Karena orang kita orang merah. Kopi dulu ya. Suara apa Fer? Saya coba dengar. Di ujung sana, di ujung sana. Nah, ya teman-teman udah mulai ini. Suaranya macam-macam teman. Ya. Ke arah sana suaranya. Nah, dia menuju kemari. Nah, karena ini udah habis hujan nih. Nah, tadi jam 7 hujan tadi. Kami di sana menunggu hujan di sana. Suasana udah agak lain. Ya. Buat cium baunya. Ya baunya udah kencang kali apa baunya. Juga bau apa bau kemenyan tuh. Bau perut itu. Agak mulai. Buat dengan belakang anda. Suara nangis. Coba ambil kamera dulu. Dengar dulu. Oh, Allah. Makin dekat. Coba ambil senteng. Senteng. Belakang ni. Ya. Jadi Nah, coba dengar suaranya. Coba. Allah Akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Tunggu dulu. Allahu Akbar. Hah? Kenapa? Nah, ini dah sumur. Nah, teman-teman. Ini suara tadi di belakang ini kan. Ini suara di belakang tadi kan. Nah, inilah. Coba. Tunggu dulu. Duri. Inilah teman-teman. Nah, ini sumur tua nih. Yang saya katakan tadi kan. Nah, ini ada pohon lingkang di sini. Usai kali ini masalah sumurnya nih. Dalam sana ya. Nah, dalam dia. Coba. Tapi suaranya arah sini tadi. Ya, saya sini. Coba sini. Tunggu dulu. Nah, Ya, Allah ya kan? subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Kenapa? Takut? Takut. Diminta La puas ilaha itu. illallah. Nah, itulah teman-teman ya. Nah, ya, teman-teman. Nah, coba dengar sendiri ya suaranya. La ilaha Allah illallah. Akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Arah mana, Mas? Dalam sana ya. Ya kan? Dan nangis ya. Coba dengar suaranya teman-teman. Itu udah nangis. Nah, ini barusan Nabi hujan nih teman-teman. Allah Akbar subhanallah alhamdulillah. Diam. Ya kan? Kencang kali suaranya. Allah Akbar subhanallah. La ilaha illallah. Balik aja. Hah? Mas? Hah? Balik aja. Sebelah sini duri nih. Ya, hati-hati nih. Banyak duri nih. Allah Akbar. Hati-hati. Sedikit aku nih. La ilaha illallah. Baik. Coba dengar. Suara apa itu, Mas? Hah? Suara apa itu? Udah lain nih. Allah Akbar. Coba santai sana, Mas. Nah, teman-teman. Coba dengar sendiri ya. Suara di belakang di samping tenda kami tadi. Nah, di situ ada sumur tua. Nah, itu bekas dalam sumur tua itu mungkin. Nah, itu udah pasti itu. Dalam sumur tua itu ada suatu. Nah, ada suatu itu karena dia keluar, karena kami di belakangnya. Nah, karena dia keluar, dia bersuara dia. Nah, dia nggak bisa masuk lagi karena kami ada di dalamnya. Nah, tadi kami ke sana, nah, teman-teman. Nah, maka dia bersuara di belakangnya. Allah. Tuh. Dalam
biasa. Suara di sana ya. Ya, sebelah sana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hah? Enggak ada bekasnya coba lihat nih. Nampak? Hah? Enggak ada bekasnya. Enggak ada bekasnya. Takut dari ini ular di mata saya. Mau Ya, hijau itu. lagi habis hujan. Iya. Tapi pelan aja. Ya dah, balik-balik. Ya. Balik rendah. Oke. Tadi suaranya kan, saya rasakan gentayangan di sana. Di kuburan itu Ya, itu gentayangannya kan dia berkeliaran dia. Nah, terus teman-teman, keliaran itu, oh dia muncul dari sana, suaranya di sana. Nah, saya rasa di sana suaranya tadi di sini, di samping tenda kami. Nah, udah itu suaranya ke sana lagi. Makanya kami ke sana tadi. Cuma kalau suaranya di sana Marcel. Cuma di sini 2 kali saya dengar 2 kali. Di belakang ini ya. Iya. Dan ini mungkin Marcel kan. Saya rasa yang di dalam sumur itu. Sumur tua itu. Nah, sumur tua itu. Itu kan udah lama sumurnya itu. Teman-teman udah lama sumurnya itu. Nah, karena lubang besar. Nah, karena dia kami di depan dia, maka dia keluar. Nah, dia bersuara tadi di sana. Ada suara apa gak tuh? Ah, di sana lagi. Cepat tinggal. Coba saya letakkan. Nah, terus teman-teman, kalau bahaya kali di sini teman-teman. Apalagi di semak-semak banyak kali di sini keliling. Kalau ada daun linggang kayak gini. Sudah api memang. Iya. Karena di sini ada pergerakan di belakang nih. Apa ya, hati Mas Fer. Nah, teman-teman, suaranya, baunya udah muncul lagi. Ada suara lagi. Ada suara lagi. Tadi sebelah sana suaranya. Belakang. Di dalam sumur itu suaranya teman-teman. Karena di sumur itu memang bahaya kali di sini, di keliran ini kan bahaya kali nih. Nah, sini. Sumur itu panjang ya? Panjang itu ke sana. Ke dalam mana ya? Dalam. Nah, kalau ada air segenang segini airnya. Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allah. Jangan jauh. Ya. Allah Akbar. Nah. Coba dengar. Saya rasakan di dalam sumur ini kan dia keluar ya, karena dia kita di depan dia nih. Itulah teman-teman ya. Nah, karena kami di sini. Di belakang ini ada sumur. Ya, suaranya muncul ke sana dia. Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Dekat suaranya. Dekat. Mana Mas? Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah.
Ada apa? Hah? Sini dia. Kita suruh ini. Jalan. Jalan sana. Sebenarnya di sana lagi sebenarnya. Di belakangnya ada sini juga. Suaranya udah hilang. Inilah teman-teman, suaranya udah hilang. Ini suara dekat sini. Inilah teman-teman. Suaranya ada, tapi dia nggak pernah nampak dia. Nggak pernah menampakkan dia sini. Saya rasa dari tadi kami suaranya, tapi nggak ada penampakan. Kita senter-senter. Senter dari sini ke sana biasanya nampak. Kadang-kadang dia nampak, kadang-kadang enggak. Kalau di hutan kayak gini, kalau di hutan makhluk halus memang ada. Memang kadang-kadang nampak, kadang enggak. Ini suaranya aja teman-teman. Muncul dari sana suaranya, di sana suaranya juga. Udah seram nih. Memang kalau di sini seram kali ini Marvel di sini. Coba di belakang kita nih, coba lihat. Suara ini ya. Iya. Banyak pohon-pohon apa namanya nih? Ini pohon lindang itu. Suara di belakang juga. Di belakang ini kita udah ada suara lagi. Itu dalam apa ya? Pohon Dalam semak-semak itu. Ya, semak-semak ini. Mana kita dari ke sana. Ya. Memang suaranya teman-teman memang ada, tapi nggak ada nampaknya sama sekali. Tadi ada nangis sekali semua. Kayak orang dicekik ada suaranya, suara dicekik gitu teman-teman. Tapi nggak ada penampakan di sini. Suaranya arah sana. Arah sana ya? Iya, coba dengar. Ya. Itulah teman-teman ya. Kalau di sini memang mana kita bilang di belakang ini banyak semak-semak itu. Mungkin yang arah ke sana dia. Ya waktu kita masuk tadi. Iya. Jadi nggak dengar kamu yang di apa dipanggil itu tadi. Katanya kan. Kita nggak perhatiin. Ya. Kami nggak perhatiin waktu kami masuk ke dalam hutan ini. Ini dalam pertengahan hutan ini. Pada ke sana banyak lagi. Jauh lagi ke sana teman-teman. Ngopi itu mas. Ya. Ngopi itu. Ya. Bismillah. Manis sekali ya. Enak ini. Gambar suara kok tuh. Kurang sehat. Mendung ini ya. Iya, ini mau hujan. Jadi pergi ke sini kan habis hujan. Sore tadi deras hujannya. Iya. Tengah 6 hujan. Kita duduk di pos itu ini. Iya. Ada? Bisa buka api dulu. Ya. Coba dengar suaranya. Ini lagi suara. Biasanya kan ayam ayam hutan itu biasa ada berkokok itu. Cuma sekali tadi ya. Nah. Takut aku tuh muncul dari sana lagi. Di kuburan itu ya. Iya. Tapi di dalam dia sana. Diangkat. Gua coba coba cium Marcel bau apanya Marcel. Yang belakang ini.
Senter itu. Coba lihat senter dulu. Mana? Yang besar. Ini. Ini suaranya itu. Kita tadi suara tadi. Kita marken ke semak-semak banyak kali. Bisa masuk. Coba lagi. Bisa masuk lagi. Banyak lubang-lubang. Iya. Ini ada lubang. Itu lubang itu jemur di belakang hutan. Ya, jatuh. Oh, ini banyak kali ya. Takut itu kan apa? Ini takut kita ini kan ular ini. Baris itu bahaya kali. Nah, baik teman-teman ya. Suasana di sini memang aman, tentram kami di sini karena nggak ada apa-apa. Cuma suaranya aja teman-teman. Suaranya aja di sana, di belakang kami di sana. Nah, tapi Nggak nampak apa-apa. nggak nampak apa-apa. Biasanya nampak. Nah, ini malam ini nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa. Cuma kami udah senter-senter ke sana ke sini. Cuma di belakang di Sumur Tua nggak ada juga. Cuma suaranya aja ada teman-teman. Nah, memang kami waspada juga nih. Mana betul? Ada lagi suaranya. Iya, memang nggak ada lagi. Memang kita istirahat aja. Udah jam berapa nih? Nggak tahu kita. Nggak larut malam nih. Tunggu dulu, Mas. Iya. Coba dengar suara tuh. Kita belum tentu aman. Iya. Nah, kalau gimana ini ya? Cuma kalau kita senter memang nggak ada dia teman-teman. Ya, percuma kita tentu. Kalau kita dengar suaranya memang ada. Nah, kalau di belakang kami ada suara macam suaranya. Itu suara kayak di situ tadi suaranya. Nah, suara apa nggak tahu. Ini udah mendung nih, coba lihat nih tadi. Nah, udah jantik rintik. Itu udah malam nih. Nah, ya kan? Maka sekali-sekali dia suaranya. Ini sama suaranya. Cuma mati aja suaranya. Itulah teman-teman suara di depan kami, di samping tenda kami. Cuma sekali-sekali suaranya. Ada sesuatu di belakang kita nih. Nah, kita ini belum tentu aman nih. Nah, coba suasana di belakang ini kan. Nah, Udah ada suara lagi. ada suara lagi nih. Nah, ini kita belum aman nih, Marcel. Nah, lebih baik kan kita biar aman masuk tenda aja. Ya, Kita dalam tenda aja. biar aman ya. Biar aman. Udah masuk ke dalam ya, Mas. Ya. Biar Coba aman kita. kalau di belakangnya mungkin ada binatang buas nanti. Ada sesuatu yang nggak mengizinkan kita kan. Nah, apalagi nanti ada binatang buas, ada ular itu kan. Bahaya itu. Mendingan kita masuk Kita ke masuk dalam. aja ke Ya. dalam. Yuk. Pokok udah mati.